Hayi ngondlela. Ngondlela. Hayi sesiteka bakufuna la. Yena nomemshito usiloya mina ngicela siloya isikole. Ngahlala phansi la. Ngizothatha isitulo. Sanibonani. Yebo. Hayi ngiyaphila. Ngiyaxolisa mama ukuthi ngitawufika ngikuthole kulesimo lesi. So khuluma nejala kaNkambule Tilangatha kusothu Mswati. So emahhovisi ngimelene netimali zabami babendlulu lasishiyile. So sitsabuka kakhulu manje ukuthi ngilahlekelwe ngibaba kalahlekelwa nini nodwa nathi silahlekele. So but ngoba ngiyabona ukuthi sesimene singekho right ngicabanga ukuthi ngibele emuva ma that naso right bese ngiyabuya bese sisiza nokucethisa mayelana nemali. Yabo kungakusathika wa. Hayi wahambe. Simo sesibi kakhulu la ekhaya kuthina noma sale sibhedlela ngane. Ya ngisaseka. Lana mali nginemaphephi lana. Oh. Chile. Lana nginemaphephi manje. But ngidabe singiyakufundzela amayelana netimali tababili yabhale athi asibuthi kushona wabese ubhala i-will before ashona. So ngidabe singiyakufundzela ngitsho ukuthi letimali tamanjani. So la kuna 500,000 lobekiwe la imali ya samkelo nahlengiwe. So labantwana kuthiwa la kufuna bathole 50%. Shothi lo yi-1 ifuna athole 250,000 nalo lo yi-1 uthola 250,000. So la kunendlu mali lebhalisiwe ngaphansi kweligama lakho. Sekuna 100,000 lokhona nayo ubhalisiwe ngegama lakho. So nalo makudaba besingunika leli phepha bese uyangisayinela ukuthi konke kuhambe kahle. Mama ngisayinela. Ngikhona ukusayina baba. Kuyafuneka isiphatha ngisayinile. Uyinawo lo mfana futhi umthemba kangakanani? Bathi ngisayine sesitela ukuthi ngisayine emaphepha sokuthi ambuto yani kanti. Isamaphepha ngisayine. Yeah, but ufuna ngibuda ngithi ukuthi nihlobene ngani. Ngingimani ngisasemaphepha ngithi nawo sayini. But ngoba nguwena uthi sesitela ngisayine. Uyangithi asiphikisana. But njengoba yena athi sayini akunandaba ukuthi ngingimani kunisayine ngaphandle mvume yakho. And ifuna abe anesiqiniseko sokuthi uyakuthemba. Ngiyamthemba. Ukuthi uhamba ngendlela yakho. ngicela usenele lokugcina. Awungawani futhi. Right. Ah, no, cha lemba nami. Nale phepha lasiswa. Kusana le. Baba singamba nale. Hayi. Sesingahamba. Sesitela. Bese ngitawubona ngimangise account number. number. Sesitela yakho finally imali ili fast khona ngithatha semisebenzayo. Ah, lapho usangena wena. Sure. Ngiyabona mina. Dawusala kahle. Okay. Hayi ngihamba kahle futhi. Ngikuthi ngishadile. Njani mama? Ngiyabona Ayaphila nami shela. Emakeshe ngivakashela kaNdlovu so nginenkinga yelibhara lapha ngifuna kwasho manje ngifaka ukhamanda kulena. kaNdlovu kabusipha. La. Usamukela? Okay. Ngoba ilamalanga sithembane kuboneka libhara ngikwathi manje ngoba uzuvakashela kaNdlovu. Unikeza libhara kunankinga. Ngajawula. Balukunike. Angiloletha mama. Nokwanda.
Kufuneka mfana libhala ngaphandle. Hayi bomshana nengcolisa mama. Wena. Mara bona nokuphuma imali samkele. Kuphuma imali sithenga sitimela. Nendiza. Indiza. Sihambe moyeni. Indiza. Inkinga kuma-electric ngiyathusa man. Cabanga ngawa ke. Manje malume sitimela sihamba ngani? Sitimela. Sitimela sihamba ngesiporo mshana. Manje isiporo sesithola kuphi? Sporo. Hayi sporo utobonsela nawo. Utobona na usithula sporo. Malume. Hayi bona nyalo ungawari malume. Nyalo sekuphuma imali la khaya. Nyalo sonke soba rich, netampi imali sonke siba rich. Wena nasamkele nofunze dropping. Lapha edrobheni laphana nikhuluma silungu kuphela nechoma vele. Yeva, niletha ngemoto. Ngibona malume. Semama ngimplanele mama kanamboni yakugula. Nami udokotela lapha kaMaporo lapha na uyehla soba sengidokotela Shikura. Emadokotela Shikura. Malume manje ngibani lo? Shikura ngomnye udokotela malume akasewala mara iloyo fast loyo ekulapheni. Ngimi lo ngibona ngaka ngicinile so. Nguyilo dokotela lo namama utombona uvuka hambe agijime. Nethi lo kadokotela kumlapha kayi1 so philile. Nethi angena nje mama uyahlela nyana 2 days so philile saka. Sesirich sonke imali sekhona malume ungasawari wena ungawari konke seku right manje.